ateke maene igoto mutengo obugima bwakore ento kieke bwakongire ngao chae njamenta chae temente tigento kiamenta ne edora yaringe 120 ya chire 160 ne chae tetoko nyoni alia ese chibesa chedora bono eshiringi kagwa na kimwanya oranga chibesa nke kyachire se bonus talinga echae yababuya yabere obugima bwakongire echae njamento amabuta ya akeire yaya abantu baminto January yabeire abana bagende skuru abana mwana tabase gotigaranka ibeno kire word onyo mwana ka gotigaranka umera omweshimiwa ino omwMCA torrego sento ira abana bonse skuru abangina no mole ntoyiweta maganayo basachambalema abasachambalema ebirongo no mole inyuweto muntu nayo ngo bakana muoche function ye onye ga koleta chibesa kali lakini tababeka ngaba echanga mwatera mwamotera mokanie motebye serikali ye Simba ngao nga Simba na batoko muruzi obisto mwimbichi aba MCA ba mwimbichi onye bago sinywa ngano ene sumu na babako mubekera washindo katika jina la nani kaki inki mwokorengere ngambo mwogotikana nche kaki nyini nkano ene miyako 60 mna mwe kilo 60 mu wanchangi kororo na nchendoro abachukuru mna mwarolera abachukuru mu wonsa birani kaki abantu baminto esegire mutune nkong lakini omwako oyo pasa mna kwarandi na ayire rero echuma nkobande echume nkong